Yes, comrades, good evening, everyone. Maswera Banji, Ndiposo Mulibanja Mbili. Comrades, that Ndingo ya graba, Papa. I was listening to speeches about Chakwera Liroli. The speech ya Chakwera, mena ya mkira kukanengo kwa huko. Mangu da Chakwera. Ukanga tiakone start poera kuti there are a lot of gaps in this man. Palma gapa bimbi in this Chakwera administration or within himself. Achakwera tu kanga ti mavuto au ndambiri tu. Mwina malali no tosefa malali tibe mavuto. Ali ndivuto la ikulu na umwe watu washikulile. Chakwera seems to have a very bigger problem. He does not have the intelligence, or he's got very wrong intelligence gathering bodies or institutions. So zimena myankula ntaza zambiri kukuza madabo kodi muntu amene hiyo Chakwera. Zenu zao zeni zinakona pati. Sometimes you even wonder kuti kodi achikulia wawa school dia napita bwino school. Is he educated? Komaso umazifuza sinthawiza muntu kumazifuza. Was this really serious? How did he come up to start campaigning as a state president? Kodi ndale mena mayamba ndale Chakwera. What exactly was he looking at? You even wonder 5 years or say he. When you go to his diary, pazimene my events amene Chakwera kala kupita. Kupanga graduate na school, kumaka segura ma summit, ma conferences across the country or across the globe. Kumapita kumashita na attend ma meetings ofunikira kwambiri. Ma summit, big summit. So when you sum up everything about him, umazada about kodi tapindura po chani nda president amene. Shwabuso guranga panga zabwino tima pindula. Kunali maiko ena anthu ena omwe sanali ma president. For example, I look at Ghana. Ghana only Kofi Annan, he was once a Secretary General for United Nations. He was an African. He never became a president of Ghana. Ngakhala nthawi Ghana amafuna nditu kuti Kofi Annan akhale mtsogoleri wa dziko limenelo. Kofi Annan, being an African from Ghana, and Ghana is a country whereby his first leader was a best friend of Mzibanda, Kwame Nkrumah. Kofi Annan, when he was a Secretary General for the United Nations, he never did any favor to Ghana. Amaziwa tinene dugwira ntchito as a Secretary General. Even my Japanese, mitundu yovutisisa kwambiri, ma Russians, amampanga respect Kofi Annan. That's because of how he was handling things. Amaziwa utineyo, kwati ku Ghana. I can't be a leader of that country, ku Ghana. So chikapena ku Ghana ko, analibe kutekera, anali nako. Koma as a Secretary General for the country, Kofi Annan anafika hapo kuti no. Even kumalawi kunoko, timampasa ule Kofi Annan. And we took Kofi Annan as one of the best African leaders with that integrity yokuti akayankhula ku United Nations about Africa. Kapena kamayankhula nkhani zokuza dziko lonse lapansi as a global village. You could feel kuti Kofi Annan akuyankhula zinzanziri kwambiri. He never took side. He never favored the Africans. And I wish anthu kana china Chakwera wawa ngati mwina sana phunzire bwino understanding life as a leader. Azista follow mwina anthu kana china Kofi Annan wawa. These are the people that you can say, the Nelson Mandela people. Akamayankhula china Nelson Mandela. And kuona kuti munthu uyu kuti amange anamangadi kuti he was doing something that he pleased Africans. Apartheid. Aliyese dziko lapansi ndi ma speech a Mandela amene amayankhulira. Even anthu omwe sanakhale ku South Africa amampanga respect Nelson Mandela. And I'm a lucky person because Nelson Mandela, when he was being inaugurated as president, first black president of South Africa, I was in South Africa. I saw what happened. He was loved by South Africans. India nani ndizo focus ina. Koma Mandela akapita kuti wapita ku America akakoma ndi president wa ku America. Samaonesa kuti kapena alipansi pa munthu wina. He could speak. Ma speech okanga takunyoza azungu koma manena ngati mtsogoleri wa dziko la South Africa komanso representing Africa. Why am I giving you such type of examples? Tikatione bingwa Mtalika Kamuzubanda
Bingwa Mutharika akamaka yankhula ku United Nations. You could feel it kuti Bingwa Mutharika amacha represent Malawi, komanso amacha represent Africa. Let me talk about Dr. Banda. Comes Banda chimozimozi. Life yake, he was a statesman. Sama sankha, sama kondera poyankhula. Akapita ku international summits or conferences. Koma awawa achakwera ndi yena asogolera amene akhala pa mipando kuyamba 1994. Mukati muone pa onse bwino ena anali bwino. Muluzi maybe was better off being a first president kwa democratic president. Joyce Banda analiko bwino. Mwina APM na also koma APM not very much. Koma chakwera. When you look at issues involving Africa, even SADC, amati SADC. Ngani yokuza Southern Africa kuno? Ya SADC. Achakwera kankhula ku SADC meetings, nothing. Ama ukanga takuyankhula. Zoela mayankhula yo amagaza kuti mina anthu akuzikonda. Ayi ndito. Mukati musatire ma speech onse today. I've been following up my speech achakwera ku SADC meetings or OAU, Chan African Chan. Mukati muone zimene amayankhula achakwera. You could wonder what president amene. Which people is he representing? He's he's too far from representing Africa from Malawi. Palibe kuti achakwera anakambapo fundo pa 5 years kuti apita ku conference yaikulu ya dziko lapansi kapena ya ku Africa kuno. Kuti akambe fundo yoti munthu wina wa ku Nairobi kapena munthu wina wa ku Egypt kapena ku Morocco akuzama kuti ku Malawi kuli president wanzeru. Palibe. And when Chakwera anali msogolero wa maiko anthu osauka, people were even laughing at him. How can you be championing as a president of the poorest country? And what solutions did he have to help those poor nations that he was leading? Maiko amene achakwera masatira kuti maiko anthu osauka. Achakwera how was he communicating to those poorest countries? Because looking at the records, ndikaona mdale mwanga mumu about Chakwera global trotting as a leader of the poor nations across the globe. Ku Caribbean, kuti. Palibe fundo yomwe ndikuona kuti Chakwera anakambapo yothandiza to uplift the lives of poor countries that he was leading as the president of poor nations. Koma aenda ma palace, aenda ma White House, nyumba iliyonse yaikulu ya chifumu kumaiko anzatu Chakwera endako. Kwa mkati muone fundo zimene madinda kumene kuchi, zimene amayankhula kumene kuchi, zopanda pacha. You can't even, you wonder why he was elected or appointed as the leader of the poorest nations. Palibe tapindulapo. Kuno kumalawi kuno kunali zinthu zomwe mwina zikanandika pa map. Bwino. Because we Malawians politically, we don't have an identity. Silichabe national identity kuti life Malawi. But the identity that we have got something that we are contributing to Africa as well as to the global family. We contribute nothing. Ife kwatu ndikupempha basi. And we don't have any strategy on paper that is workable. Even our constitution is very porous. Muone constitution ya Malawi hii. Imakanga the constitution oti basi amene analembawo ndi anali nzeru. And nobody cares kuti mwina tisindi. And yet we are talking that we are fighting corruption. While in the constitution, the issue of fighting corruption is there. Stealing. Munthu aliyense wobatama za boma ayena kumamangidwa. Koma kumalawi kuno munthu yense wobatama za boma amakhala bailed out. Akapa bail nkhani yatha. Ndalama zimene anthu akuba sizimabwereranso kuti zibwere ku government number 1 account. So what I'm trying to say is Achakwera zimene akuyankhula liloli ngati mene aukambira zokhuzana ayankhula liloli kuti Malawi opposition akunamiza anthu kuti ndalama ikusowa ku Malawi. Ndalama ku Malawi kuno iliko komati Malawi sizizokanisidi kwa ndalama. Kumeneko ndiye kutukwana kwakukulu kumene president watitukwana Malawi. Ndalama imene yakunena ili kuti look at the civil service salaries. Masalary ya polisi ningo civil service. Akula ndalama zinga. Order county Amazon kupanga spend. How can you make a budget civil servant salary yobukulanda about 300,000 or 200,000? Akachosabe titodula tina nditina mutu you go home with 150,000 kwacha. Order county ndiwe economist. How can you manage that 150,000 kwacha? 1 to 30. Ungekaiba. Shopper zina zomwe munthu umata upanga pa moyo wako. Kukhala ndi ana
kapena kusunga achibale. How can a civil servant take care of azibalake kuti apite so school ngati mene yeye anapita school? So Achakwera zolankhula za Achakwera pena pake Amalawi. Let's be serious. This country tikuvutika tu Amalawi. When you go to filling station masiku ano, tambiri tumatama 15,000 kwacha mtanki. Siti kuyenda ngajeti maendera kale. Amena ta food tank masiku ano mgali moto mwawo. Kuti mwezi ukamata kutia food tank mgali moto. Palibe. Timangu tama 5 liters, ma 10 liters, uendo wakawata 20,000. 20 liters. Zambiri zizavuta. We have got challenges, problems every day. So Achakwera kama yankula, aziyankula ngati muntu wote anapita ku school. Chifukwa tafika panopa kumalawi kunoko, all these challenges we are facing is because of his weak leadership. The man does not think, the man does not make decisions accordingly. Amango yankula, Chibauti is protected by the public constitution. Muntu akamsogolwa siku, chene walankula chichi, it's okay. But the reality on the ground is Malawians, we are suffering. And because of this suffering, nothing, we are not seeing any other immediate solutions. Sisi kuona tu ma solution inene utikodi tikapitanda Chakwera tipita kuti. Even kuendesa zisankho, people have got doubts. So muntu wakawole pera always umapanga zinthu zoti anthu ena akwiye kapena nyanyale. Zisankho anthu akudandaula zinthu zambiri zisankho sizikuona ngati ziziberedwa. Chakwera is doing nothing. Komanso Achakwera tikati tione chikhaleni mu office. Panopa akuitana mafumu kumabwera ku State House. Amalawi ndi anthu angati panopa amene amakupira mafumu. How many people trust our chiefs these days? Mafumu ambiri panoko ali ndi adani. Ine am one of them. I don't like my chiefs from Mzimba. Mafumu akwati ku Mzimba sindimakonda chikwa madani chitukuko. Koma Chakwera amachita invite mafumu omwewa okana chitukuko ku Mzimba kuno. Kupita na ku State House kukajisa zizabwino. And mafumu kutoka ku State House samaitanisa msonkhano kuti akambirane ndi anthu awo mmene achokera ku State House. Amangoika ma envelope awo ndalama zawo matumba. They eat waiting for another leader to come into government. Wina ka Achakwera chokapo msogolo bwera kanda kababa kabwera mafumu they go to Kabambe. They contributed nothing about the development of this country. Mafumu samasankhidwa to democratically. Mafumu amadikira makolo awo akamwalira akhalepo. Koma boma amaiwala kuti Achakwera kuiwala kuti munthu lowe boma timavota. Pamene mafumu ajakwaitana ku State House aja. They don't get their position by vote. Mafumu tamangudikira bambo amwalira. Akamwala bambo abasa kukhalapo. And ufumu woterewo si umapita pasogolo. Chikwa anthu ena amakhala mbuli zoteratu. Ufumu wa Malawi olo mwana wa misala akuza kukhala fumu choyoti bambo akanali achikulire. Kapena ali achikulire mbaje mene muje. Wasani mafumu amaiko ena. It's good that Tanzania za mafumu anachosapo. In Tanzania they don't involve chiefs to be part and parcel of government machinery. Kulibe. So mafumu ndamena wesa kwambiri chituko pansi. So Achakwera akamaitana mafumu pita ku State House. Ndeuti anthu olephera ukauka aitanala. So mafumu aku Malawi kuno aliyense amaziwa kale kuti na fumu za ku Malawi zonse zosauka. Fumu zonse za ku Malawi zambiri sizinapite ku school. Chimene wana msogolera kwa iwo basi ndi loyalty. So what I'm trying to say is Achakwera must be very careful when he's making his last speeches as we're going towards elections. My election awawa and happy to funa chitike mwansanga tikupempha yakana chitika mwansanga. We are tired of Chakwera. And habu tikwaziwa amene tufuna kuti alowe pa mpando umeno. We need an economist in this country. But the way Chakwera is talking, I don't think kuti kubali awa Chakwera alinde ma economist to help him how to make a good speech. Ngati mene kunali mpata lero mena masegura kampere kwa akola kanengo. So comrades Malawians, we have got a pathetic leader in Malawi yemwe ali Chakwera. Therefore, tisatayeso nthawi kumagaza zambiri yayi. Tentione Padeso Kabambe hapo. Is a new candidate komaso andi zero. Zoita kusakwelesa zikoli. Zimene afuna zapange Kabambe zikumachita kumveka. Pamene enawa sakutuza zimene afuna zapange. Ndipo za ntambira amene apanga campaign ngati ku DPP ku MCP mkati maoni. Ndio nthawi omwewo amene amali tikudala nawo. DPP ili mboma nthawi amene anthu amene wawa samamvera za munthu. Komanso amamujera masuku pamutu president APM. Achakwera wawa chimodzimodzi ali mu office anthu amene awupanga kwambiri campaign kuti wapitize kulamula zikoli ndomwe akudya nawo samvaso zanzi zawo. Ivi kuchipani ku MCP sakufunidwa.
anthu amene akupangira kampeni Chakwera kuti akhale pa ballot paper, anthu amene akulimbira kwambiri kuti Chakwera apitize kulamula mpaka 2030 ndiomwe aja anadana ndi Saulos Chilima yemwe anapanga Chakwera kukhala mpampando. Tosalansi janasokonezeka because of anthu amene wawo. Ndeti imbikire panopa basi wina ziboma ndilomwere. Should we maintain the same people? Omwe anapanga defy tosalansi. Tosalansi inapangidwa kuti mwina zinthu zingasinthe mziko. Koma nakati tango tira kuti iwo alliance ya FCP. So comrades, Malawians, let's be serious with our leader. Our leader has got a disease that can only be healed when we remove him out of office. Achakwera tu ani matenda ubongo mutu mwawo mucha as a politician, as a leader of this country. Sazi wachimena kupanga. What he has is only the appetite for good food at State House, the appetite to enjoy the convoy, the appetite and the appetite stupid people fools campaigning for him as one way of winning the next election. So Malawians, ziko palopata changamukatu panopa. We are free people, but we can only be much freer. We can only taste the freedom that everyone can cherish is by removing Chakwera out of office. And this is what we have to do. Chakwera must be out of office. Zvena upanga muntu ndalongo sola papa is a failure. Thank you and good evening. Malawi, Camera.